Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen onyola Joël sula bon bwa wenge di mala o langa o leta la boso Paulo atile dino bato ba Korinto bepasi dom na betanu mwemba mlunde mwalalu na milalu na dimalanga mo esele biso dilonge mwenge mumtoba na miba musungeda su awedi. Musungeda su awedi ombasa ombasa osungamba o Calvary o ebongwambasa ombwatemiende maonama ombwa mulopo na mbanja sengatedoina lakise o ebongwambasa tatanua mabilemba neyalau neyalau monanyoma dibawonja se eyalandolo eselelonge onyolam awo osunga mudimwam na ben maka kimabonam memba o eyala makaki mabonam na mbale memba o eyalango nde mebiso o eyalango telemilema masu abia biso mdi mongo musangi na diwandemo omususu mwao o la Yesu Kristo. Amen. Mwenge sikon Korinto nya boso bepasi dom na betanu mwemba mwalalo na milalu etila bete na losi wondobe kolongone la bobe di ma nyamse bedemu babwam. Amen. Losi wondobe kolongone la bobe di ma nyamse bedemu babwam. Amen. Bona tete na bona yeye. Yen eyalande tete abe dino biso onyola bon bwa wenge kolongone la bobe. Aba ndolo yete na bamakwala na nika emanyamse ilema bwam nika nya pulande kwala na bobe dingabe na bobe umongele to obebolo nika nyende mbindo nilonga mensole na tena omlema to omudima moto mbindo mbindo ya mudi mudi mwasu mutenge nosanga na muwele biso betemedi badolisanela biso momene na tongwelela miano masu ombasa ne dimwa tete eyalalo bayebise biso na je owase nde dititi bawase nika ya plan nde kwala na wase elonga men olemise biso ye te na dititi diangwa bwanga bwasu bwende na dibene yehova otete na su monde abe ekenga tengene tonje na edingele biso dibene la yehova otete na su lende kombela mo dangwane mo na bolane mo ye te na disi bodi biso momene munyenge otondo nje na mo yehova amapula no na pule ya biso ke na bopsela nyolo pende dimende no teme musamba Ndé wásē é ɓolánɛ́ bisɔ́ e túm tɛ́ e ɓɛ̂nnɔ́ ewɛi. Tɛtɛ mɔ́ mɛ́nɛ́ áɓe bisɔ́ ná dí ɓɛ́ jáŋgwa. E ɓɛ́ mambo méná dí maseŋganɔ́, e ɓɛ́ mambo méná dí mɛ́nɛnɔ́, dí nɔŋge jáŋgamɛn na eɗɛ mwá ɓwǎm. Na ɓeɓoló ɓá ɓwǎm ɓéná tɛtɛ á ɓonsanɔ́ ó ɓosó ɓwá póndá ónyólá ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá mála ɓɛ́ ɓeɓélédi ɓáō ɓé ɓɛ́ ɗoŋgo lásu ɓé sí súɓá pɛ́tɔ bisɔ. Mɔ́ mɛ́nɛ́ á namsɛ eyalá áō ónyólá ɓôn ɓwá wɛ́ŋgɛ̄ ó Kristo Yesu saŋgó. Amen. Tɛtɛ na maɓolá wa masôma onyóla eyaláŋgɔ ya muyáó wénɔ́sɛ́ ɓeya bisɔ́ ɓôn ɓwá wɛ́ŋgɛ̄ e matútɛlɛ bisɔ na lɔ́ndɔ bisɔ sáɓaŋganɛ moto asúnyá tétên nde na nyé ɓóko ɓosáŋgí ɓɔ́ŋgɔ. Ya awánú pétísɛ wa mɔ́ mɛ́nɛ́ ó ɓolɛná ɓosáŋgí ɓwásu ɓwá mudí ɓó ɓɛ́ bisɔ́ ndɔ́ tí na nyɔ́ŋgi nde níka ɓénɔ̄ mɔ́ eyaláŋgɔ mɔ́ mɛ́nɛ́ é ɗoŋgamɛn eɓánjá mɔ́ ndé ye madíɓá málòŋgɛ́ má madiɓaŋganɛɛ́ e ɓɛ́ edá mɔ́ na mɔ́ nyásù tɛ́. Namsɛ mɔ́ ó milémá másu. Namsɛ mɔ́ nyóla mikúsa na ɓána ɓá nyué. Tɛtɛ namsɛ mɔ́ nyóla mambóa másu nde á te sónō namsɛ mɔ́ nyóla mwembá mɔ́ŋgɔ. Mwena mutɛ́ŋgɛ́nɛ ɓɛ́ mpɔ́lɔ́lɔ́ mwá ɓosáŋgí ónyólá ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá māɓwɛ́nɛ́ yɔ́ŋgí. Osésɛ́lɛ́ na eɗíŋgɛ́ ɗiŋgá mwembá mɔ́ŋgɔ é súka ndé ɓɛ́ esonjisan ónyólá ɓá ɓéná ɓá māpúlisɛ́ owá. Ódina lá Yesu Kristo ndé ná mākwanɛnɔ́ owá. Amen. Yehova lóɓa mɔ́ mɛ́nɛ́ á namsɛ búnyá ɓwányu á pányisɛ mɔ́ na ŋgéŋgé taó ó Kristo Yesu saŋgó. Amen.